أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьаб данделъи, нилъ жиндие гӀоло жив вокьун данделъарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги вокьун данделъараблъун гьабеги, гьев аварагасул шафагӀатги баракатги нилъее дуниялалдаги ахираталдаги щвеялъе сабаблъунги гьабеги. Жакъа аварагги вокьун гьаб мажлисалда данделъараб гӀадин, метер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ливаул хӀамдалда гъоркь нилъ данделъизе хъваялъе сабаблъун батаги. Гьанже дида тӀадкъараблъун бугеб тема букӀана, устарасухъе ун гьарулеллъун ругел тӀадкъарал аврадал тӀураялъул адабал рицейила, хатму салаваталъул хиралъи бицейил абураб. Гьанже тӀарикъаталде иналдаса бугеллъун бугеб мурад бицине бегьила ГӀалица бицараллъун бугеб. ГӀалица бицана аварагасул берцинал тӀабигӀатал, гъосул чӀухӀи гьечӀолъи, гӀадамазда хӀал рекъезаби, цинги хӀал баччи, жиндие зарал гьабурасе данделъи гьабиялъул къисаби рицана. Гьагъал тӀабигӀаталде, гӀамалазде нилъ рачунеллъун бугеб жо буго цинги гьаб тӀарикъат. Гьеб тӀабигӀаталде нилъ рачине ккани, нилъ нилъер напсалъул рахъ къезе лъугӀизе кколеб буго рухӀияб рахъ. Цинги рухӀияб рахъ бергьарал рукӀуна нилъер аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул цинги асхӀабзабиги, гьесул ирсилалги, гъоб нилъер напсияб рахъ къезабиялъе гӀоло, лъугӀизабиялъе гӀоло, нилъеда устарзабаз аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахъ байбихьун, кӀудиял чагӀаз нилъеда тӀадкъаралъун бугеб малъараб аварагасул хӀадисалдаса росун ралъарал дарманал ккола гьел нилъеца хӀалтӀизарулеллъунги тӀарикъаталъул аврадал. Гъол тӀарикъаталъул аврадал цинги нилъее дарулъун букӀине ккани, нилъ унтараб мехалъ аптекалде рекеруларо, нилъ рекерула больницаялде, больницаялда вугев хасавлъун вугев, хӀалбихьи бугев, лъай бугев тохтурасухъе ун, гьагъас нилъер унтиялъул халщалги гьабун, анализалги гьарун, обследованиеги гьабун, гъолъул нилъер тӀабигӀаталда рекъаралъун бугеб кьола нилъее дарман. Хъвала гъодинабго къагӀидаялда, цинги гьал кӀудиял чагӀи абулеб буго, гьел ругила рекӀел унтабазул тохтурзаби, цинги гъол нилъер УЗИ абулеб аппараталда, цинги бихьулеб гӀадин нилъер внутренний органазул бугелъунго жагьаллъи, цинги томография абун лъалеб гӀадин, Аллагьас гъозие кьун буго рекӀелалъун бугеб бихьи, нилъер рекӀел унтаби, рекӀел тӀабигӀатал нилъеда лъалел. Гъол сах гьарулеллъун ругел хасал дарманалги гъол нилъее лъун руго. Гьанже гьагъав аварагасул гӀадинаб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъал тӀабигӀатал нилъее, гьагъаз тӀадкъаралъун ругел аврадал хӀалтӀизариялъун щолила абулеб буго кӀудиял чагӀаз. Цинги 10 соналъги, 20 соналъги, 30 соналъги устарацахун гьалмагълъиги гьабун, гьел аврадал тӀуралел рукӀананиги, нилъеда цо ккараб бакӀалда гьеб хулкъун хӀасан, макаримул ахлакъал нилъеда гъорлъ ратунгутӀи, гьеле гьеб жо кӀудиял чагӀаз хъвалеб буго ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, цинги гьеб бугила нилъеца рукӀине кколеб куцалда, гъол рихьизарурал аврадал рихьизабураб къагӀидаялда хӀалтӀизарунгутӀи. Дов тохтурас кьураб дарман бихьизабураб дозаялда бихьизабураб заманги цӀунун, кваналде цереги хадуги бихьизабураб къагӀидаялъ гьекъечӀеб мехалъ долъ нилъее пайда гьабулареб гӀадин, цинги гьал устарас тӀадкъараллъун ругел аврадалги нилъеца букӀине кколеллъун бугеб къагӀидаялъ тӀубачӀеб мехалъ, гъолъги нилъее пайда гьабуларила. Гьанже гъодинлъидал дов тӀарикъаталде лъугьаравлъун вугев чияс даккезе бегьуларо, жив тӀарикъаталде лъугьараб мехалъ жив тӀадегӀанаб даражалде лъугьанин, цинги гьаб шаригӀаталъул жо, цинги нилъеца цо кӀудияб кӀвар кьезе кколарил абун. ГӀемералъун вугев нилъер муридасул кӀвар гьабичӀого толеб жо буго жамагӀат какалъул жо. ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, МухӀаммад ГӀарифасда хъвалеб буго, цинги жинца васият гьабулеб бугила, дир вас, дуца тӀадчӀей гьабейила жамагӀат какалдаги рузманалдаги, цинги дуца гьеб фаризаял гӀамалазде кӀварги цӀикӀкӀун кьейила, цинги цо фаризаяб какалда жаниб тӀобитӀулеллъун бугеб цо суннатаб гӀамал тӀобитӀи, 1000 соналъ суннатал гӀамалазда тӀадчӀей гьабун, дуца тӀадчӀей гьабиялъуласа гьелъул дуе пайда цӀикӀкӀараб бугила Аллагьас тӀадкъараб фарзалъул цо суннат цӀуни. Гьединго гъода гъоркье хъвалеб буго, цинги Аллагьас тӀадкъаралъун бугеб фаризаяб закаталдасан цо капек дуца закаталъе кьун мустахӀикъал чагӀазухъе щвезаби, гьеб жо дуе цебе чӀолила мугӀрул къадар месед гӀарацалъул дуца дурго рахъалдасан суннатаб садакъалъулъ кьеялдасагилан. Гьеб аварагасул суннаталда нахъилелъун, Аллагьасул амрулъун бугеб, фаризаялъун бугеб гӀамал, гьеб как жамагӀаталда баялде нилъеца кӀвар кьолеб гьечӀо цо. Хадуги ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго МухӀаммад ГӀарифасде, жинда ратулел ругила цо-цо муридзаби жал тӀарикъаталъул аврадал гьарулел ругилаги абун, фаризаял каказда хадур рукӀунел аврадазде, зикрабазде, какил азкаразде кӀвар кьоларел, гьезул бакӀалда жодоца гьеб гьабулеб заманаялъги цинги зикраби гьарулел, жого рабитӀа вирдалда руссунел. Цинги жинца абилила, гьев мурид вукӀаравани дила жинца гьеб фаризаяб какалда хадуб азкарал гьарулел гӀанасеб заман гурого, гӀадада биччачӀого жинца вирдазда тӀадчӀи гьабулевлъун вукӀаравани, щиб даражалдедила эв вахине вукӀарав. Жиндани маслахӀат бихьулила, цинги фаризаял каказда хадур ругеллъун ругел аврадал жодор аварагасда рачӀарал куцалда гьел тӀор йитӀал жаниб. Хадубги, гьанже имам ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьеб тӀарикъаталъул аврадал зикраби гьариялъе 22-ниги адаб рехсон буго. Цинги гьел киналго рицинчӀунаниги, цо байбихьиялъе бугеб щуго зикру гьабилалда цере ругел адабал зугӀаги цо дагьабги бицен гьабичӀо гӀоларо. ХӀасан устарас хъвалеб буго, щуго адаб бугила гъолъул, зикраби, аврадал гьарилалде цере гьаризе кколеб, тӀоцебесеб адаб бугила тавбу гьаби. Цинги кӀалалъги гьаби, черхалъги гьаби, жиндир къасдги тӀокӀаб мунагьалде вуссинчӀо вукӀине букӀин. Мунагьазда гъорлъ вуццаралъун вугев чи Аллагьасда цеве, цинги зикри гьабулев чиги, как балев чиги, Къуръан цӀалулев чиги, Аллагьасехун мунажат гьабулев чи вукӀунелъидал, тавбуги гьабун Аллагьасда цеве чӀезе бегьиялъе тавбу гьаби тӀоцебе. Хадубги какичуриги, черхчуриги камилго бацӀцӀадаб какичуриялда рацӀцӀалъиялда вукӀин гъов. Хадусаги абулеб буго, вирд гьабулеб мехалъ гьабизе кколел адабалдаса бугила, вуцӀцӀунги чӀун гӀодов виччан вукӀин, гьаракь гьечӀеб бакӀалда живго жиндаго вукӀин. Цинги нилъеца пикри гьабеха, нилъеца кин гьабулели, цинги телевизоралъухъ балагьунги, телефоналде руссунги, нухаса унуги, гудикӀан кавутӀаги букӀуна нилъер гьеб. Гьеб жутӀбай гьебги адаб тей букӀунеб буго гьедин гьаби. Цо мурид вукӀана, хварав, мунагьал чурав, нижехъа кӀудияв чи вукӀана, бакълъа кӀудияв чиясда цадахъ гӀинзан заман барав чи, дос абуна, цо нухалъ дила жив ХӀумайд устарасухъе, къуддиса сирругьу, щвараб мехалъ, цо жинда цадахъ вукӀарав гьалмагъас цӀеханила ХӀумайд устарасда, гьаб къватӀносан унаго, вилълъун унаго, боцӀул ракки жоги буго бакӀалда тӀад, аб тӀарикъаталъул вирдал гьаризе бегьулищин, чӀумат гьезе бегьулищилан. Цо дагьаб вуцӀцӀунги чӀун ХӀумайд устарас абунила, валлагь, жиндани гьенив унаго, гьеб чорокаб бакӀалда тӀасан унаго вирд гьабиялдалъун щолеб баракаталъе баракат гьечӀолъи цӀикӀкӀун щолеб батилила кколила жиндали абунила ХӀумайд устарас. Гьеле гьеб жо ХӀумайд устарас абулеб рагӀалдаса нахъейилан абуна гъос, жинца киданиги рокъоса къватӀивехун, цинги къватӀносан унаго чӀумат гьечӀила жинцалев. Гьанже хадусебги адаб абулеб буго, вирд гьабулеб мехалъ цӀунизе кколеб, жинца гьагъаб вирд гьабизе, зикру гьабизе байбихьараб мехалъ, устарасул равхӀаниги цебе хал гьабун, устарасдаса жиндие баракат, файиз бачӀунелъун хал гьабилила. Цинги гъоб жинца гьарурал зикрабаздалъун жинде рещтӀунелъун бугеб баракат, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул рекӀелъан гьел устарзабазул рекӀелъеги рещтӀун, гьел устарзаби цинги гьоркьоб ккун жиндие бачӀунелъун хал гьабилила гъос. Хадусебги абулеб буго адаб, гъос рекӀелчӀей гьабизе кколила гъо муридас, жинца гьагъа устарасдехун ракӀги бухьинабун, цинги гъосул равхӀаниги цебе хал гьабун, баракат тӀалаб гьабулеб, баракат тӀалаб гьаби, хӀакъикъаталда аварагасдаса тӀалаб гьабулелъун хал гьабизе кколила гъос, щайгурелъул гьеб аварагасда тӀалаб гьабулелъун букӀунила гьеб, щайгурелъул гьев вугила аварагасул ирсилав. Вугила устар. Аварагасул наиб вугила, цинги аварагас кьураб жо гуро наибасухъе щоларелъидал, цинги гъозул мисал букӀунила, цинги гъол аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул бечедав чиясул мисалалда аварагги гьавун, аварагас бикьизе тӀадкъараб садакъа бикьулев чиясул мисал букӀунила гъов, цинги гъов устарасул. Гьединлъидал гьеб, гьанже гъоб халваталда чӀун гьавулебги цинги гӀемерал руго адабал, гьагъал гӀаги, рехсаралъун жал гӀаги нилъеца гьагъал 22 адабалда гъорлъаса гьале гьаб щуябго адаб гӀаги цӀунизе цинги бихьизабула. Гьанже цоги хъвалеб буго ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, гъол вирдал гьабулел заманаялъул, хасго рабитӀа гьабулел заманаялъул буго бицен гьабун МухӀаммад ГӀарифасде васият гьабулеб, дир васлаха, дица дуда васият гьабулила, дуца тӀачӀи гьабейила абун, цинги дуца хасго рабитӀа гьабиялда тӀачӀи гьабейила абун, рогьалил как бан хадуса заманаялъ бакъ баккизегӀанги, бакъанил как бан хадусала бакъ тӀерхьизегӀанги. Щайила абунани, цинги Аллагьас дила магӀнавиялги, хӀиссиялги ризкъаби рикьулила гьеб кӀиябго гӀужалъ, цинги гьеб кӀиябго гӀужалъ вукӀунила аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул асхӀабзабиги, гьеб кӀиябго тӀарикъаталъул силсилаялъул устарзаби рукӀунила дуниялалда сверулел, цинги жододе рабитӀа гьабулеллъун вугев чи, жодода гъорлъуги цонигиясде рабитӀа гьабулев чи ватараб мехалъ, гьеб бакӀалде рещтӀунила гьел гьесде таважжугь гьабизе. Гьанже гьелда хадуцун ХӀасан устарас хъвалеб буго, цо нухалъ жив сулукалда вугев, цинги халваталда вугев заманаялъ жиндие загьирлъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, аварагасда хадуб аварагасул хулафаалги, ункъавго халифаги, цинги ал-машаихзабиги загьирлъанила жиндие. Авараг вугоанила цо чода рекӀун, гӀажаибго хехаб бугоанила аварагас рекӀарав чодул хӀатӀал росиги. Гьанже жив гьедин вугев заманаялъ, цо заманаялдасан дила, цинги гьел рещтӀун анила нижер росулъуги, нилъер росулъуги, хъвалеб буго МухӀаммад ГӀарифас гъос, цоясул рокъор рещтӀун анила. Цинги жиндица гъолдасаги хадуб гьаб жинда бихьараб жо ГӀабдурахӀман ХӀажияс бицараб мехалъ, ГӀабдурахӀман ХӀажиясда бицараб мехалъ, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абунила, гьеле гьеб кӀиябго гӀужалъ дила, цинги аварагги гьел машаихзабиги рукӀунила сверулеб, жододе рекӀел бухьен гьабулев чи ватараб мехалъ гьезда аскӀов рещтӀунилавун. Гьеб мехалъ жинца пикри гьабунила, гьагъав мурид вукӀанила, гьагъав жиндир рокъоре аварагги гьагъал, цинги силсилалъул устарзабиги рещтӀун жинда вихьаравлъунги мурид вукӀанила, цинги ГӀабдурахӀман ХӀажиясул мурид вукӀанила гъов, бакъанил какал гӀужаласа хадуб заман букӀанила гъов, гьагъаб заманаялъ жинца пикри гьабунила, гъов МахӀмуд афандиясда рабитӀа гьабулев вукӀун ваце кколила гъовила абун. Гьединлъидал цинги гьеб кӀиябго гӀуж цӀунизеги хирияб буго. Цинги гьагъал гӀужалги цӀунарани, цо дагьабгӀаги нилъеца гъоб гьабулелъул буго жоялъул, какиги чуриги рацӀцӀалъиялда цӀунун, цинги вирда гьабулеб гӀужги цӀунун, гӀадамазда гъорлъ жувалел заманалъ гьабичӀого батӀа цо гӀуж, жиндиего режимги бихьизабун гьабурани, гъолъ нилъее натижат хӀасил кьечӀо букӀунарилан абулеб буго кӀудиял чагӀаз. Гьанже гьагъаб нилъеца битӀулелъун бугеб, рузман суждалъ битӀулелъун бугеб салаваталъул хӀакъалъулъ, цинги салат битӀиялъул, зикриялъул, мажлисазул хиралъи, цинги бицун хӀал кӀолареб буго гьелъул. Цинги гьеб мажлисазул хиралъи гьабги нилъер зикриялъул мажлис кколелъул, цинги цо дагьаб баракаталъе букӀине дица цо дагьал аварагасул хӀадисаздасан цо дагьаб рехсей гьабила гьелъул. Гьанже тӀоцебе ХӀасан устарас хъвалеб буго, гьаб рузман сордоялъ битӀулелъул гӀемерал хириял салаватал рицунеб бакӀалда ХӀасан устарас хъвалеб буго, цоги хирияллъун ругел салаватаздаса бугила, нилъер тӀарикъаталъул устарзабазул жиб щибаб рузман сордоялъ муридзабигун данделъун цӀализе гӀадат битӀаралъун бугеб салават. Жиндир устар ГӀабдурахӀман ХӀажиясги ШугӀайб афандиясги, къаддасаллагьу сиррагьума, кидаго муридзабазда амру гьабулаанила гьеб кӀиябго цӀалейила абунги, ла тӀачӀи гьабейила абунги. Цинги ГӀали асхӀабас абун бугила, радияллагьу гӀангьу, щив чи вугониги жинца аварагасде салат битӀун, гьал хадур рехсарал калимабаздалъун щибаб къоялъ лъабго нухалъги, щибаб рузман къоялъ, яги рузман сордоялъ 100 нухалъги, гьесги абун: «صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته», абунила, гьев чи вукӀунила тӀолго халкъалъ битӀараб салат битӀараб гӀадинаб кири щолел гьесие. Гьединго гьев къиямасеб къоялъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул къокъагун цадахъ тӀадеги вахъинавулила, аварагас жинцаго кверги ккун гьев алжаналдеги лъугьинавулилан. Гьеб жо нилъер жакъа ругел чӀаго устар ГӀабдулжалил афандиясги АхӀмад афандиясги цӀакъ амру гьабулеб буго гьаб салаваталдалъун. Цинги гьанже гъос абулеб буго ХӀасан устарас: «Аллагьас дилаха хӀал алжан бакьулъ батагила гьав кӀиявго устарасул, гьав кӀиявго кканилаха сабаб, гьев ГӀабдурахӀман ХӀажиявги ШугӀайб афандиги, нилъер Дагъистаналда гьаб хирияблъун бугеб ГӀали асхӀабас жиндир хиралъи бицараб салат битӀиялъе, гьелда тӀачӀи гьабиялъе сабаблъун кканила гьев». ХӀадисалда бугила бицен асхӀабзабазул цоясдасан, АсхӀабас абулеб буго, цониги бакӀ букӀунарила аварагас рехсолеб, аварагасде салатги битӀулеб цониги мажлис букӀунарила, гьеб бакӀалдаса анкьабго зобалги рехун гӀаршалде щвезегӀан берцин махӀ эхеде бахъунев гурого. Цинги гьеб салат битӀулеб мажлисалдаса эхеде бахъаралъун бугеб махӀ чӀвалила тӀолго Аллагьас бижан щинаб жоялда, цинги гӀадамаздаги жиназдаги хутӀизегӀан. Гьел гӀадамаздаги жиназдаги щай гьеб чӀвалареб абунани, гьезадила гьелъул махӀ чӀвалеб букӀарабани, гьеб махӀалъул лаззаталдалъун жодор дунявияб магӀишаталдаса гьел машгъуллъилаанила. Цинги гьеб я малаикасда гьанже гьеб махӀ чӀварабщинаб гӀадамаздаги жиназдаги хутӀизегӀан чӀвалила абулеб гьеб махӀ, гьеб махӀ чӀванщинаб махлукъаталъила малаикзабазги кинабниги цогидаб махлукъаталъги, гьагъаб мажлисалда ругел чагӀазе мунагьал чури тӀалаб гьабулила. Гьагъал махӀ чӀванщинаб жоялъ мунагьал чури тӀалаб гьабураб мажлисалъул агьлуялъе щибаб жодор мунагьал чури тӀалаб гьабурав чи рикӀкӀун, гъозе лъикӀлъиги хъвалила, гъозул мунагьалги чурулила, гъозул даражабиги рорхулила. Цинги цоги хъвалеб буго ХӀасан Басрияс, къаддасаллагьу сиррагьу, жинда бицанила гьаб нилъер росдал дибир, Дибир МухӀаммадица КъахӀиса, Аллагь жиндир рухӀ алжаналда батаяс, ГӀабдурахӀман ХӀажиясилаха, къуддиса сирругьу, цо нухалъ жинда гьикъанила мун гьаб рехсараб салаватуллагьи цӀалулеб мажлисалде унищила абун. Цинги жинца абунила ГӀабдурахӀман ХӀажиясда: «Я дир устарин, дун гъове унинха, цинги дун къад вирд гьабизе регӀичӀеб мехалъ хутӀизегӀан. Къад вирд гьабизе, дуниялалъул магӀишат тӀалаб гьабулев вукӀун вирд гьабизе регӀичӀеб мехалъ унарин, хутӀараб мехалъ вирд гьабизе регӀараб мехалъ унин жив. Гьанже гъов къад вирд гьабизе регӀичӀеб мехалъ инчӀо вукӀиналъе гӀилладила, жив гъов нагагьлъун дове анани, жиндихъа вирд хутӀиялда хӀинкъи букӀиналъ унарилаха устар жив дове, дов къад вирд гьабичӀо хутӀараб мехалъ дове, нагагьлъун дове анани, дов вирд гьабичӀо хутӀила хӀинкъун». Гьеб мехалъ жинда устарас абунила, вирд хутӀиялда хӀинкъи бугониги мун дове айила абунила жинда, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абун бицанила жинда гьев, нилъер росдал дибир МухӀаммадица абун хъвалев вуго ХӀасан Басрияс, къуддиса сирругьу. Хадуги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьанже гьеб зикруялъул, салават битӀиялъул мажлисалде гӀахьаллъиялъул гьесизарун аварагасул хӀадисал руго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къудусияб хӀадисалда абулеб буго, Аллагьас абулеб бугила: «لا يذكرني العبد في نفسه», лагъас живго цохӀо вугеб бакӀалда жив рехсоларила абулеб буго Аллагьас, дица эв, «إلا ذكرته في ملأ من الملائكة», гьев дун рехсолев лагъ дица малаикзабазда гъорлъ рехсон гурого. Гьанже гьев лагъас гьединго дун рехсоларила халкъалда гьоркьов, дица эв тӀасияб рафикъул агӀлаялда рехсон гурогойилан. Цоги Абу СагӀид ал-Худрияс бицараб хӀадис буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цониги къавм букӀунарила жал Аллагь рехсезе жал данделъулел, гьеб данделъиялалъул жодор мурадги Аллагь мурад вукӀун, цинги гьезде Аллагьасул рахъалдасан ахӀи бан гурого ахӀулев чияс, нуж тӀаде рахъа, нужер мунагьал чурана, нужер квешал гӀамалалги лъикӀаллъун сверизаруна абун. Цоги хӀадисалда буго, цониги къавм гӀодов чӀоларила Аллагь рехсезе мажлисалда, цониги бакӀалда, гьел гьениса тӀадеги рахъунарила, гьезул мунагьал чурун гурого, нужер мунагьал чурана, гьанже рахъине бегьула абун Аллагьасул рахъалдаса ахӀи бан гурого. ГӀумар асхӀабасул ГӀабдуллагьица бицараб буго цоги хӀадис, гьес абунила цо нухалъ, дица абунила Бичасул аварагас, я Бичасул аварагил, «ما غنيمة مجالس الذكر», зикруялъул мажлисалдаса щолеб давла щибин букӀунеб? Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагь рехсолел мажлисаздаса щолеб давла الجنة, алжан бугилан абун. Цинги Жабир асхӀабасги бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ нижехъе къватӀив вахъун вачӀанила Бичасул авараг, цинги аварагас жодода абунила: «يا أيها الناس», ле, гӀадамал, абунила аварагас жодода. Аллагьасул рукӀунила хасал боял малаикзабазул, ракьалда ругел Аллагь рехсолел мажлисазда чӀун гьаб бакӀалда сверун лъугьунел. Гьединлъидал нужецаги гьел алжаналъул ахазулъе щвараб мехалъ гьенир рехьлъи байила абунила аварагас жодода. Цинги жодоца абунила: «Я Бичасул авараг, гьел алжаналъул ахалгӀаги кир ругел нижеца рехьлъи базе?» Цинги аварагас абунила, цинги гьел Аллагь рехсолел мажлисалда данделъаби ругила гьел алжаналъул ахалилан абун. Цоги Абу Дардаица бицараб хӀадисалда буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليبعثن الله أقواما يوم القيامة», къиямасеб къоялдилаха Аллагьас тӀаде рахъинарулаха цо къавм, «وجوههم، في وجوههم النور», жодор гьурмалъ нурги бугеб, луълуалъул манабиразда тӀад. Цинги тӀолго гӀадамазул рихьанщинал чагӀазул жододе хьулги лъолел, цинги жал аварагзабиги гурел, шагьидзабиги гурел. Цинги гьагъаб жо аварагас абураб мехалъ, Цо нахъабазде гьункьун вахъун вачӀун цо гӀарабияс цӀеханила: «Я Бичасул авараг, гьел чагӀи щал чагӀи рукӀунели бице нижеда, нижеда эл лъазе рукӀунел», – абун. Цинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «هم المتحابون من قبائل شتى وبلاد شتى». Гьел ругелаха цоцал рокьулел, Аллагьасе гӀоло цоцал рокьулел чагӀи батӀи-батӀияблъун бугеб кьибил-тухумалъул, батӀи-батӀияблъун бугеб шагьаразаса жал рачӀарал, يجتمعون على ذكر الله تعالى, Аллагь рехсезе жал данделъулел, ويذكرونه, жуца Аллагьги рехсолел. Цинги гьаб хатму салаваталъул мажлисги пикри гьабеха, цинги батӀи-батӀияб кьибил-тухумалъул, батӀи-батӀияб росулъаги чагӀи данделъула гьаниб Аллагь рехсезеха. Цинги жудор мурад Аллагьасе гӀоло Аллагь рехсей бугеб мехалъ, цинги гьел чагӀазеги гьеб, цинги рихьанщинал чагӀазул жоде хьул лъолеб гвангъараб нур букӀунеб буго къиямасеб къо тӀаде рахъараб мехалъ. Цоги аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Дардаица бицараб хӀадисалда буго, гъос абулеб буго Абу Дардаица: «حضور مجلس الذكر», зикруялъул мажлисалде ин, «أفضل من صلاة 1000 ركعة وشهود 1000 جنازة وعيادة 1000 مريض». Аллагь рехсолел мажлисалде ин дила, гьеб 1000 ракагӀат суннатаб как баялдасаги, 1000 жаназа нухда регӀизе къватӀив вахъиналдасаги, 1000 унтарасде ваккизе иналдасаги цинги хирияб бугилан абун. Цоги Абу Гьурайратица бицараб хӀадисалдаги буго, радияллагьу гӀангьу, Абу Гьурайратица абунила, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن لله ملائكة يطوفون في الطرق», Аллагьасул рукӀунилаха малаикзаби рахъ-рахъалда нух-нухазда жал сверулел, «يلتمسون أهل الذكر», Аллагь рехсолел чагӀи агьлу балагьулел, цӀехолел. Цинги жодода Аллагь рехсолел къавм батараб мехалъ, цоцазде ахӀи балила гьел малаикзабаз: «Гьанир рачӀайин, ратанин нилъее къваригӀун букӀарал, нилъеца балагьулел рукӀарал чагӀи нилъеда ратанила», – абун. Цинги зобалазде щвезегӀан куркьбаздалъун сверун, хӀалкъаби гьарун, сверун кколила гьеб Аллагь рехсолел мажлис гьеб малаикзабаз. Цинги Аллагьас гьезда цӀехолила, жинда лъалеб букӀаниги, я дир малаикзабилаха, гьал дир лагъзадерица щиб дила абулеб бугеб? Цинги малаикзабаз абулила, гьез абулеб бугин: «يسبحونك», гьез, «يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك ويمجدونك». Мун дуе тасбихӀги гьабулеб бугин, мун кӀодоги гьавулев вугин, дуе реццги гьабулев вугин абун абулила. Цинги Аллагьас абулила малаикзабазде: «Гьедин дие реццги, тасбихӀги, такбирги гьабизе кканани, гьезда дун вихьунищ дила вугев?» Малаикзабаз абулила: «ГьечӀила, БетӀергьан Аллагь, гьезда мун вихьун гьечӀила». Цинги Аллагьас абулила: «Жив вихьичӀеб мехалъ гьедин дие реццги, хӀамдги, тасбихӀги эз гьабураб мехалъ, вихьунги вукӀарани, щиб дила эз гьабизе вукӀараб?» Цинги малаикзабаз абулила: «لو رأوك», эзда мун вихьун вукӀаравани, БетӀергьан Аллагь, «كانوا أشد لك عبادة», дуе жеги гӀибадат кутакалги рукӀинаан гьал, жеги дуе тахӀмидан, хӀамд гьабиялъул рахъалъги кутакал рукӀинаан, «وأكثر لك تسبيحا», дуе тасбихӀ гӀемералги рукӀинаанилан абун. Цинги Аллагьас абулила: «فما يسألونني», эз жинда щиб дила гьарулеб бугеб гьел дир лагъзадерица? Малаикзабаз абулила: «يسألونك الجنة», дуда алжан гьарулеб бугила абун. Цинги Аллагьас абулила гьезда: «Гьаризе гьеб алжан бихьунищ дила бугеб?» Малаикзабаз абулила: «ГьечӀила, БетӀергьан Аллагь, гьезда алжан бихьун гьечӀила». Гьеб мехалъ Аллагьас абулила: «Цинги алжан бихьунги букӀарабани, кинда эз гьаризе букӀана жинда гьебила?» – абун. Гьеб мехалъ малаикзабаз абулила: «لو أنهم رأوها», эзда гьеб бихьун букӀарабани, «كانوا أشد عليها حرصا وأشد لها طلبا», жеги кутакалда гьеб алжаналде хьул лъейги, алжан тӀалаб гьабиги кутакал рукӀинаан, «وأعظم فيها رغبة», алжаналде хьул цӀикӀкӀалаги рукӀинаан гьел. Хадубги БетӀергьанас гьикъулила малаикзабазда: «Сундасаха гьез цӀуни гьарулеб бугила?» – абун. Малаикзабаз абулила: «ЖужахӀалъул цӀаялдаса цӀуни гьарулеб бугила гьел лагъзадерица», – абун. Цинги Аллагьас абулила: «Гьезда бихьунищ дила бугеб жиндаса цӀуни гьаризе кканани?» Малаикзабаз абулила: «ГьечӀила, БетӀергьан Аллагь, гьезда гьеб бихьун гьечӀила». Цинги Аллагьас абулила: «Бихьунги букӀарани, щибда гьез гьабизе букӀарабила?» – абун. Гьеб мехалъ малаикзабаз абулила: «لو رأوها», гьезда гьеб жужахӀ бихьун букӀарабани, «كانوا أشد منها فرارا وأشد لها مخافة». Жеги кутакалда элдаса лъутулеллъунги, элдаса кутакалда эл цӀикӀкӀун хӀинкъулеллъунги рукӀинаан гьелила абун. Гьеб мехалъ Аллагьас абулила малаикзабазде: «أشهدكم أني قد غفرت لكم», гьедин дие тасбихӀ гьабизе, дун рехсезе, дидаса мунагьал чури тӀалаб гьабизе, дидаса алжан гьаризе, дида алжан гьаризе, жужахӀалдаса цӀуни гьаризе данделъарал гьел лагъзадерие, дица мунагьал чуриялъе нуж дица нугӀзаллъун чӀезе гьарулел ругилан абун. Гьеб мехалъ цо малаикас вахъун абулила: «Я БетӀергьан Аллагьин, إن فيهم فلانا», пуланав чи вугин эзда гьоркьов, ليس منهم إنما جاء لحاجة, эзда Аллагь рехсеялъе гӀоло вачӀинчӀев, цо пуланаб хӀажаталъе гӀоло вачӀун вукӀун, эзда гьоркьове ккарав цо чиги вугин, эзда гьоркьов эсулгийищин дуца мунагьал чурулеб? Гьебмехалъ Аллагьасул рахъалъан эсда Аллагьас абула гьозда: «هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم». Гьел ругелаха, жалгун гӀодов чӀарав чи киданиги талихӀ къосаравлъун вукӀунаревлъун вугел гьалмагълъи бугел гьел абун, гьезулги, эсулги мунагьал чурулел абун. Цинги гьеб данделъун Аллагь рехсеялъул, зикру, салават битӀиялъул, дугӀа гьабиялъул хириялъиялъул бицен рицарал хӀадисал цӀакъ гӀумрал руго. Цинги ахирзаманалда гьелъаги рихьулел руго, устарзабаз кутакалда гьесизарулел руго гьелде. Гьеб буго, кӀудиял чагӀаз абулеб буго, исламалда жаниб рузман къо гӀадин жо бугила муридзабазе гьеб, цинги хатму салават. Цинги устарасухъе цере заманаялъ лъабго моцӀалъ лъабго моцӀ ине ихтияр букӀун муридзабазе. Цинги гьанже заманги муридзабиги гӀемерлъараб, устарасда хӀалги ккараб мехалъ, нилъеда гъоб цинги лъагӀа-лъагӀали гуро унгел абулеб мехалъ, гьагъаб устарасухъе арра гӀадиналъун бугеб баракат, цинги щолеб жо буго, гьагъаб устарзабиги данделъулеб, аварагасул равхӀаниги бачӀунел, аварагасул ирсилазул равхӀаниги бачӀунел гьаб хатму салаватги, гьаб хатмуялъул мажлис. Гьаб мажлисалда гӀахьаллъизе, цинги кутакалда кӀвар кьезе ккараб баракат бугеб, хъизан-рукъаласа балагьал росулеб, дуниял-ахираталъул хӀажатал тӀуралеб жо буго гьеб. Гьединлъидал кӀвар кьезе ккела гьелде, цинги гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, гъов муридасда абураб вирд хутӀиялда хӀинкъи бугеб букӀаниги, мун гьенив ине дуе лъикӀаб хирияб бугила абун абураб жо, цинги вирд букӀуна муридасда, устарасул рахъалъ жинда парз гӀадин тӀаде босун гьабулеб жо, цинги вирд хутӀиялда хӀинкъи букӀананиги дуе гьенив ине хирияб бугила абураб жоялдаса нилъеда гӀемераб жо бичӀчӀизе ккола бицун хӀалкӀолареб хиралъиги баракатги гъоб хатму салаваталъ букӀин. Гьединлъидал цинги сордоги кӀудияб буго, цинги хинаб бакӀ букӀуна, тем более хатму салават цӀалулеб бакӀ. Цинги гьединлъидал гъорер гӀахьаллъизе жигар бахъизе ккела. Гьанже ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго МухӀаммад ГӀарифасе, цинги цо мисал хъвалеб буго нилъеда гъорлъ ругел чагӀазул, нилъер ругел устарзабазул нилъеда къимат гьабизе лъангутӀиялъул нилъее мисал бачун буго. Цинги къватӀи-къватӀиса рачӀарал, батӀияб хӀукуматалдаса рачӀарал, цинги гӀарабиязулги дуваса рачӀарал чагӀи нилъеда цӀакъ кӀудиял чӀахӀиял чагӀила ккола. Цинги нилъерго гъорлъ ругел жеги чӀахӀиял, жал сабаблъун нилъедаса цинги балагьалги рорхулел, Аллагьасул аварагасул хӀадисалда буго, къудусияб хӀадисалда бугила, Аллагьас абулеб бугила, жиндир ругила цо лагъзал, жинца ракьалъул агьлуялде цинги балагь биччазе жинде бокьараб мехалъ, жинда жалги ракӀалде щуна эздаса балагь борхулел. Цинги гъодин жал сабаблъун нилъеда балагьги борхулел, нилъее жал сабаблъун нигӀматалги кьолел, устарзабиги гъорлъ рукӀадго, къватӀиса рачӀарал чагӀазул къимат цӀикӀкӀун гьабулел чагӀазул мисал бугила, хъвалеб буго ХӀасан устарас тархисалда МухӀаммад ГӀарифасе, гьезул мисал бугила цо гӀалхул хӀалма, зебраха, хъахӀаб нохъалги полосатый жо букӀунарищ гъоб, гъоб бачӀараб мехалъ, цинги балагьила гьав хӀамил берцинлъи бихьизе, тӀад ругел хӀуччазул берцинлъи бихьизейилан абун гъолъул загьиралде руссун, гъолда сверун кӀвалел жал, щибаб къоялъ жодор рокъоб бугеб магьги бачулеб, рукъалъул мина-къай балеб мехалъ ракьги бачулеб, раккги бачулеб, цӀул-цӀаги бачулеблъун бугеб хӀамаялъул кӀварго гьабичӀого гъоб рикӀкӀад гьабун, цинги жодода дов къватӀиса бачӀаралъун бугеб гӀалхул хӀамаялда сверун кӀван гъолъул берцинлъиялде руссун рукӀунел чагӀазул мисал бугила, жодода гъорлъ ругеллъун ругел устарзаби, вализабазул, цинги жал сабаблъун балагь тӀаса борхулел устарзаби, вализабазул кӀварги гьабичӀого, къватӀиса рачӀарал чагӀазехун руссунел чагӀазул мисал. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее, цинги нилъеда жакъа Аллагь нилъее кьун ругел, цоги-цоги бакӀалде кьечӀо нилъее кьун ругел, рацӀцӀадалъун ругел аварагасул ирсилазул адаб-хӀурмат гьабизе, гьез тӀадкъаралъун аврадалги тӀубазе, цинги гьел разияб хӀалалдаги хьвадизе, цинги гьез нилъ жинде ахӀулеллъун бугеб хатму салаваталда гьелдаги тӀадчӀей гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.